Pakai map, takut nih, takut kelewatan. Alamat. Ya, maaf, saben dulu. Jangan lupa syukur pakai GPS. Iya. Kur, BPJS nggak BPJS? Ah, gue yang gue SIA sih susah. GPS. Joran. Agak udah, emang udah patah. Udah patah. Joran bahaya tuh, joran tuh Indian kayaknya. Tadi jadi DSR tahu dah. Ini apa sih ini? Indian. Agak. Indian. Agak di pojok. Satu di dalam. Sini. Satu di dalam. Gue patah udah. Satu di dalam. Wah, gue tuntut lu semua jangan sobat. Tasnya kayak isi banteng isi berbanteng emang ini motor apa mau gimana sih soalnya gede buset, soalnya di bawah bumbu dapur di bawah. Ya bisa. Sebelah saya Bang Ben, sebelah saya. Ada di bawah situ tadi lihat. Nih, no. Iya, bagus tuh joran. Nah, no. Oh, tarik pelan-pelan. As, no. Ah, tarik dulu, jangan tarik dulu. Gede kan? Udah. Gue lagi lem diganggu-ganggu. Awas, awas. Alhamdulillah hari ini kita berangkat ke puncak. Mudah-mudahan selamat, sehat selalu, semangat untuk Bang Ben. Semangat selalu, oke? Okay? Lagi live nih. Hai. Bang Ben lagi bebenah. Aduh, patah joran gue dah nih. Oh, joran di sini, Mas. Ya. Tempat banget. Apa? Nih. Buka. Nih. Ini nyangkut, awas nyangkut mana nih, Kail? Ntar lu ya. Kalau di bawah sini tuh nih. Itu dalam tuh. Oh iya di atas. Iya, tuh. Kagak nggak di rumah di mana tuh masih boy pancingan aja dah. Ilah. Nah, hidup lu naik air di kuburan. Lagi live. Iya, lihat. Man jada. Jangan gitu. Nanti ke sana kameranya. Gua jatuh dulu nggak pernah. Buang dah, buang. Taruh. Jangan kerjain dah begitu. Sarungin. Lagi live nih Bang Ben. Ya, cakep. Jangan didorong-dorong lah. Jangan didorong-dorong, bukan pegang-pegang. Bukan pegang gimana? Masih gue punya barang. Bentar nih, lagi ini nih. Oke. Oki mau kemana sih lagi, Oki? Haus. Emang lu permen? Stop, taruh situ lagi, taruh. Nih, udah tanek nih. Mana ya, Bang? Udah. Mana? Abang mau minum nggak, Bang? Minum lagi ya? Ngomong dong. Ya. Assalamualaikum. Kita bertemu lagi. Duduk. Biar gue duduk dulu. Dulu. Ada apa sih bangunnya? Hah? Ada apa? Lagi live. Ada apa lagi? Kan kita lagi ini hiburan bersama-sama Sanggar Bang Ben. Hari ini jadi kagak silat nih. Oh, kita cancelin aja. Oh gitu. Duit udah banyak. Kita perlu hiburan hidup. Sadis. Kayaknya udah pada ngantuk semua nih. Iya, belum setengah jalan. Iya, 4 orang pada ini. 4 masih belanja. Mari pisangin bulu ayam. Masih di luaran. Saya juga belum tidur nih, ngantuk. Pikirin anak. Anak bebek. Anak bebek, anak penyu. Mau kemana Bang katanya tuh? Oh, Bang Ben mau ke puncak. Oh, ngapain Bang? Jalan-jalan sama Sanggar. Tuh, jangan main mulu, pada pegel. Kapan lagi jalan-jalan bawa anak keluarga? Happy-happy aja nih. Jangan di rumah mulu. Salam Mang Sariawan di rumah mulu kita. Salam manis ya buat semuanya. Bibir pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air besar. Gue satu kiper. Yang ikut gue bibirnya pada jember. Ikut Bang Jika di depan no. No Bang Jika no. Spaghetti kemarin spaghetti. Spaghetti apa sih? Spaghetti. Spaghetti siapa? Pizza. Hah? Pizza. Oco. Pizza. Pesen kage lu pizza. Pipi lu kempes, bisa. Oki bawa Oki. Ya, tuh Bang Jikri yang bewel, brek-brek doang. Ikut semua nggak bang? Katanya tuh ada yang nanya. Nah, alhamdulillah pimpinan gak ikut. Gitu. Yang ikut yang orang-orang kaya semua. Oh gitu. Ah, udah, yang lain pada mungkin pada susah kali. Tim-tim berduit semua. Orang kantoran semua. Saya langsung bayar cash udah, yang mana yang masih kurang-kurang nih tinggal. Oh gitu. Kalau kemarin kan langsung cash. ATM. ATM gesek ser. Baru namanya cakep. Tanpa rencana, tanpa berangkat. Ribet. Kaosnya tuh. Waduh gelap. Gelap banget malam, udah sampai malam. Sampai malam. Padahal jam 7 pagi udah malam. Mana jam 7 pagi bang, 7:30 kali ini. Hah? Oh, si dulu udah kelar. Anak madrasah biar lah, yang penting kita udah pada bayar semua lunas, yang lain. Lu kapan bayarnya? Ah, lu aja deh talangin. Lu yang senang dompet gua yang kering. Anakku dua, biniku satu, semua perlu biaya. Anak masuk sekolah, tanggal 15 udah duit lagi. Lalalalalalala. Salam buat Bang. Ronald yang paling tua, giginya hilang. Kakak Oki yang giginya enggak. Anak lo no? Anaknya Bang Ronald. Ronald tuh yang berantem. Dadah. Dadah. Dadah hanya dadah. Tempat gue dudukin. Jik duduk Jik. Ngopi bang Lu ngopi. ke depan satu-satu nih bininya Benny gitu. Oh, jangan. Kayaknya gini. Kenalin semua dari depan. Kenalin, ini, kenalin. kenalin. Dari survei, dari survei. Ini bininya Bang Ben. Ya. Kagak ada nyalinya dia. Nih lu dah. Ben, Ben, Paling- Paling bini gue cakar. Iya. Janganlah, nggak enak. Kenalan. Ini mana ya? Ini udah. Oh, enggak mau. Udah satu. Enggak, satu aja. Enggak apa-apa kenalan. Ide siapa tuh? Ide siapa tuh? Yang jalan yang punya ide. Jalan, jalan, atau harus kenalin. Lu nih. Iya, Ben, lu aja. Ayo gue temenin. Ayo temenin. Supirnya juga. Oh lu yang ini nih. Supirnya juga. Lu yang ini. Nah, ini bini Bang Ronald yang mau berantem brek-brekan mulu. Bang Ronald. Nah, ini bini Bang Mamit. Lu jangan potong gua. Kagak. Sini lanjutin dong ya. Ini istri Bang Mamit. Iya tuh. Ya, Isabel. Ya, dikit-dikit keser, dikit-dikit bel. Belek. Oh. Ini Bang Oki nih, Bang Oki. Bang Oki yang bininya. biasa berantem sama saya nih. Lagi ompong. Dia sekali ngenyak ompong gitu. Bang Oki. Ya, Ustadz Oman langsung dapat job banyak. Ya, kayak tapi bayaran tur kurang. Nah, yang ini nih. Nih Napa Urba. Ya mas. Woi nengok dong woi. Kakiin lapak mukanya berubah. Woi, woi nanti nengok dong. Iya. Malu-malu kucing. Anaknya dua. Bisa. Hah? Tok tok. Bang mentok bang. Mentok. Oh, depan. Ini Bang Edo belum. Mana oh Bang Edo? Ini Bang Edo belum. Oh, so. Tuh Bang Edo. Mau ditaruh di YouTube. Nah, ini jamaah nih, jamaah antum nih. Jamaah. Kerukut kampung Seruni anak bandar kawan-kawan. Gua agak takut, masih di perawatan. Udah ya. Udah deh Bang Men. Pengenalan bini ya. Iya, tuh yang Benny bukan Benny, Benny. Emang mau dibikin BPJS ya? Ini mana bininya nih katanya? Nah, kalau ini masih single, Bang. Oh, gitu. Ya, dia mau ditukarin mepin ketoprak. Belum. Dia belum waktunya. Tapi yang udah lihat dia ceweknya hajib dia. Wow. Kayaknya jamaah juga nih. Iya. Jamaah kober. Iya. Aduh. Bang Pongkor dia selalu Ada ngakak tuh. Gembira ria dia, tenang. Aduh. Ntar giliran Bang Pongkor kita ramein, kita arak. Amin. Pakai petasan nggak pakai di luar, dalam perut. Meledak. Lain ada yang lain. Nah, nih Dude Harlino. Duda. Air. Lunas belum lah air lagi. Ya. Ya sini dingin ya, sini. Merapat, merapat, merapat. Spaghetti keluarin. Spaghetti mah cocok. Spaghetti. Pesen aja. Cocok, cocok pakai rame. Weh, Udin batu baru. Weh, Onye, batu baru. Online, online, online. Online 25.000, online. Boleh. Muat emang. Oh, sepatu. Lempar lempar. Udah disalamin Bang tadi ke Bang Oman. Ah, datang, musuh datang, musuh datang. Iya. Ini dia nih, kepala suhunya nih. Yang di mana aja yang geratak aja nih, bawaannya nih. Di dapur. AC mau ngerokok lagi, kalau anak kok Pindahin. Pindahin. Jangan. Masih ada yang nanya main di daerah mana Bang? Oh, Tambun, Tambun. Tambun. Jelas-jelas mau jalan-jalan. Ngomong lagi gua gampar lu. Tuh, orang acara tuh masih acara aja. Istirahat. Istirahat. Ya, ini lagi jalan-jalan dulu. Lagi Bang Ben lagi istirahat, mau selamat jalan ya. Mati dong. Nih. Rame banget nih emang di sini ya Bang. Enggak rame. Udah nyampe di Ciliwungi. Ciliwungi. Udah dikit lagi Ciliwungi. Udah napa kiri Pondok Cabe. Iya. Iya, Ciliwungi. Cilingci. Tuh, cepet kagak macet Cilingci. Udah belok kiri Ciliwungi. Udah ada yang ini. Ya Allah. Ngomong kalau Sakit. Oke, ada bininya diem aja. Oke. Udah lunas aja belagu. Oke. Kayaknya kagak nerima banget sih gua. Oh, jam gue kagak tidur. Allah. Ya banget tanggi sih. Nggak tidur lu, banyak nyamuk. Oh, di rumah banyak nyamuk. Nyamuk. Oman mau kemana Oman tuh? Mau ngerokok. Ustaz, nggak boleh ngerokok, AC. AC. AC, Ustaz. Itu mana sih Bang? Ke tas. Oh, Iya. Mana? Tadi kita. Iya, kemana? Enggak ada. Ultraman tuh? Enggak ada lah. Oh, itu. Dia banget Ultraman. Dia yang Ultraman bukan, Dek? Iya. Ultraman. Imad. Tasnya yang Ultraman. Hah? Ultramannya bisa terbang nggak? Ultramannya bisa terbang nggak? Enggak. Bodoh. Enggak. Anaknya satu kali segeprak aja sama gituan dong. Sama kita numpang kelapa yang di aren. Kepuk. Sama-sama. No. Kalau orang dia kata diem aja, diem aja. Kalau yang nangis. Dia bintai, nangis kasih. Buset, bentar lagi dia dapet lagi, geprak, pok. Orang. Bacain ini, bacain tuh. Kata Oman. Jangan paling-paling menang mulu dia. Mau tur apa mau pindah Bang Ben? Buntelannya banyak banget katanya. Iya, kan habis gini langsung pada pindah rumah. Oh. Jadi nggak pulang lagi dah nih. Kagak pulang lagi. Ini terus kalau dapat mobil. Oh, doorpress. Ntar mobil kita bikinin warteg. Buat usaha. Sangkar banget. Pimpinan mana pimpinan? Pimpinannya. Pimpinan kemana? Kabur pimpinannya. Pimpinannya keringetan jidatnya. Aduh. Pimpinannya di Banyak nih yang kagak ikut nih. Bapak Sehan. Wah. Bapak Kentuak. Siapa lagi? Madiak. Aliak. Bituang. Banyak. Yang sigra nih. Bang Seedok. Oh. Bang Seonyek. Bangsat, bangsat. Seongkoy. Bang Ben. Bang Urendi. Bang Hafiz Quran. Terus apa gue? Dude Harlino. Siapa? Dude Harlino. Mamit nggabet. Ucup dingin. Ya, aman tenang udah. Raja lewat. Bang Ben ganti namanya. Bang Ben. Ayub. Benny Pandektok. Oh berarti dia Ki, turun Ki, lampu merah cabut Ki. Ki, lampu merah cabut Ki, gue salah naruh Ki lampu merah Ki. Oh, oke, lampu merahnya cabut. Ipan gak ada suaranya Ipan, bininya Ipan. Iya. Ipan. Dia bininya gitu ya? Lagi ambil. Ya, ya, sama bini lu. Kan kalau perempuan namanya siapa? Dikit lagi pagi. Kalau perempuan. Apa kalau tahu ya? Kalau laki siapa? Kon keluar dulu. Kalau banyak. Kalau banyak. Kalau baca apa? Terorong rahmatullah. Terorong rahmatullah. Tuh kurung batang gede banget tuh yang situ. Kurung batang, kurung batang dinosaurus. Kurung batang. Oh, yang mau lihat kurung batang tuh raksasa tuh. Dalam ada dinosaurus tuh. Kurung batang dinosaurus. Kurung batang, Mon. Si aja dia namain anak. Siapa? Lampu merah mau dipindah kemana? Oh, oke, Ki, lampu merah pindahin geser tendang sama kaki lu, Ki. Oh ini anteng banget berdua main handphone. Siapa? Masya Allah. Ini Bang Randy nih. Anteng banget you. Lu anteng banget gua udah main handphone lu. Emang. Beli tales tuh katanya tuh. Dari Tales Ya. ke Bogor. Weh. Pulangnya ke kampung rambutan. Cakep. Ini semua keluarga Bang Ben harus ditegor. Heeh. Nah, kayak lu kepekep. Oh, Edo nih. Lanjutin dong, 1 jam nih. 1 jam nih lanjutin sampai 1 jam. 1 jam kita lanjut, Bang. Jangan dialingin kamera belakang. Oke, jangan pakai kamera depan. Beli tales bang. Jadi. Pakai acara nginep kan nih bang? Astagfirullah. Ngakak mulu gua dengar Bang Ben ngomong. Ya kita mesti nginep lah. Tuh Tiar MB. Tiada hari tanpa dirimu. Iya, halo. Harapan lagi untukku. Ya, halo Tia. Malam Senin tuh. Bilangin kita pemain. Ini hari Bang Ben, waduh. Girang banget Bang Ben. Kalau jalan-jalan seumur hidup jalan sekali. Anggi toh. Assalamualaikum Bang Ben. Assalamualaikum Bang Ben. Assalamualaikum Bang Ben. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Main di mana Bang Ben? Tur. Tur. Cancel, ada acara cancel. Tur. Jangan panjangan yang murah. Hiburan. Asep. Subuh. Assalamualaikum. Nyanyi dong. Tongkat yang di tangan. Alhamdulillah sehat. Teman abadi. Begitu derita nasib orang buta. Iya. Hidup di dunia di dalam derita. Iya. Berapa? Apa? Dia menyelusuri jalan hidupnya. Kacamatanya turun dulu. Dekat tinggi nih Bang Ben. Walah tur kayak anak PAUD. Suara dengan suara. Dia mengenal orang sekelilingnya. Cemplak, bunting tinggal. Cemplak. Kecemplung. Nyemplung jangan diangkat, nyemplung jangan diangkat. Injek tai kucing, injek tai kucing. Musik dia. Ya Allah ya Rob. Delay. Angkat tuh ngambil, angkat tuh nih. Banget. Mak gua kecapek gua. Ya salah. 1 jam nih bilangnya. 1 jam, 1 Kita jam live. Live 1 jam ya. Nih yang suka ngesut, nih yang suka ngesut. Nih. Yang suka ngesut. 1 jam ya. Tuh. Buat abang-abang nih. Kita bela-belain tuh lanjut ke rumah lah. Anak lu no brek-brek anak lu. Bang Edo anaknya brek-brek no. Bang Edo anaknya brek-brek no. Oh. Abi, Aba, Abi, Aba, Bung. Kata Rizky, Bang Ben kasih antimo biar diem. Karena 1 bulan diriku ditinggalkan. Deng deng. Deng deng. Sudah tak tahan Deng deng jauhin. Deng deng. akan kesunyian. Deng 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 deng. Ya Allah, ya Tuhan, dari godaan setan. La la la. Gimana gimana? La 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 la. La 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 la. Sedang ku mengasihi ibu yang tercinta. Anak gua bangun gak tuh? Anak gua udah main lah lagu. Ayah. Abang bobo. Oh yang Udah jam 3 dibangun pada langsung mandi. patuh banget anak gue. Mobil Abria, iya. Oh elah, mau jihad. Sabar. Ya, Bang Edo cabut. Bang Edo, yang nganggep anaknya brek-brek. Nah, iya, istri Bang Edo lagi hamil. Bang Ben bawa plastik nggak? Takut muntah. Oh, Bang Ben udah pakai muntah. Kalau Bang Ben kalau muntah lewat belakang, ya, nggak mungkin depan. Karena Bang Ben masih keturunan Sundal Bolong, ya kan? Karena Bang Ben aslinya orang Rebelong. Lagi di Kopaja ya katanya tuh. Kopaja, Barangan nih. dikelolet. Itu pakai Kopaja. Ini nggak ada yang ada nih. Ditanya lagi nih. Mau kemana tuh Bang? Nah, elem besan. Besan. Tur, tahu nih tur tadi kata tur. Kasih unjuk bajunya dong. Tuh. Oh. Sanggar Bang Ben, pergi tur. Aja mana ada? Mana ada? Udah nambahin aja lagi. Tuh, sampai kata mau beli Kopaja, Kopaja. Turunin aja Bang Ben. Oh, katanya suka rese kalau diajak jalan-jalan. Hah? Bang Ben suruh turun katanya. Ya, kalau gue turun yang bawa mobil siapa? Lu. Bang Ben sekarang bawa mobil nyetir nih. Ya, dan begitu ah. Bang Ongkoy no, lagi diem aja berkurang durga. Ya, pelet ikannya dimakan kucing. Arab, brek-brek Arab tainya no. Arab tainya brek-brek Arab no. Abang. Air aqua dong. Sendal anak gue di situ katanya. Ya. Hah? Kolong kali kolong kolong. Udah ada depan. Sendal anak gue di situ. Udah. Ada. Tuh, Oh, ada iya. yang jelek. Lah, Aduh, Bang Wan. Dalaman nih, dalaman nih. Dalaman nih. Nah, sepatunya Adidas tuh. Bagus nggak di ewe. Dan mereknya? Online. Iya. Gocap kali. Online. Mereknya apa? Adidas. Jidat lu. Adidus. Scorpina. Adidus. Ditegur nggak kena. Sekarang kita ke arona. Cakepan lu pakai lu. Ya lu urusin dulu anak bini lu. Bewel waktu. Tuh ke Tanjung Pasir ya. Hah? Baca dong. Mana? Susah nih bacanya. Gitu. Oh, Tanjung Pasir ya. Ya, Bang. Yang mana sih? Yang apa atas nih? Yang atas lagi, yang bawah. Ini bawahnya dong. Bawahnya. Bang Ben minta. Jangan minta kumis lah itu. Bang Ben, ada yang minta kumis 4 lembar katanya. Hah? Ada yang minta kumis 4 lembar. Wah, lu buat pelet ya, buat peletnya lu. Nah. Ini ngapain sih? Hanya, hanya. Gua pada jalan-jalan. Tolong jangan ganggu gua. Tapi gua belum lunas ah. Belum lunas ah. Hanya, lu jangan ganggu anak sanggar gua. Gua mau hiburan sekali-kali ya. Halo. Ini mau mamai gua nggak ngajak. Jadi yang ajak gua. Lu di rumah urus anak bebek. Satu, dua, satu dong. Ini begini dong. Satu, dua. Orang makin tenang ya? Nasis. Mencari jodoh. Ya, kagak kelihatan tuh dua, tiga. Tuh, dua, tiga. Bang Benz ngoceh mulu pakai pempes nggak tuh? Nah, Bang Ben pakai pempes. Daleman 4. Dalam 4. Salam sama Bang Ben kata itu. Oh, dari salam. Tadi salam nasi uduknya mana? Salam mulu nasi uduknya kagak dikirimin. Ada. Jadi Apa tuh nih, itu Bro? baik-baik. Kenapa situ bang? Tuh, udah nyampe Cileungsi. Dikit lagi nyampe Puncak. Ini baru pertigaan Cilinci. Udah sejam tuh bilang sih. Kagak rapi-rapi dah. Pokoknya kalau masih aja selamat beraktivitas. Bang Ben selamat berhidup. Udah ngopi belum tuh? Udah, baru 14. 14 kayak gulanya kagak, kopi doang, pahit. Kecil noh. Kita besok malam ya main di Banten ya. Wah iya, langsung kita habis pulang dari puncak, langsung kita berangkat. Itu jam 10 malam kita berangkat. Insya Allah di videoin. Arah Serang. Insya Allah di videoin. Insya Allah di videoin yang ini Besok karena malam. Besok malam tunggu acaranya. Kita siap tampil menghibur Anda semua. Abang main yang lain Besok malam baru berangkat. Kenapa bang? Besok malam baru berangkat. Iya besok malam. Main Senin pagi. Nginep di hotel gitu ya? PS di Katanya bawah sih PS. begitu kata Ustaz Roman. PS bawah PS. Kata Ustaz Roman mainnya di gedung terus nginepnya di hotel. Anak gue tidur, ntar dulu. Nah gitu dong gantian. Mau duduk nggak? Mau duduk nggak? Aku bisa gue pakai ntar. Randy, Itu miring banget. Iya, ini dulu Itu ada pegangan kali di situ kan. Iya ini kok ini banget ya. Terlalu jauh. Doyong. Tarik. Besinya di depan gitu di samping. Apa digituin sama dia? Ada biar begitu biar begitu. Takut robo doang gua, takut robo jatuh ke belakang. Kan tadi jagain begini nih. Jagain. Tuh, jagain makanya kan. Itu malah nggak enak pegel bini lu. Tadi di tangan joran. Duduk ah. Ucup nggak di sini-sini lagi Ucup? Tadi. Iya, Ucup sampai kayak Ucup lagi menikmati suasana arah puncak. Dia ingat waktu dia dagang cangcimen. Adek kadal makan men. Woi. Woi. Bang, Woi. Ronald. Iya. Muka gua di ujung hancur. Hampir segitu jelasnya Bang Ronald di bingung kayak gitu. Hidungnya doang di senternya. Wah, kacau lah. Sebelah lu siapa bang? Ucup Ben. Mukanya kotak. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Yo, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Nggak jelas. Ayo, kita berangkat. Lu duduk dah, lu duduk. Gua nggak bisa ngambil gambar kalau. Ini jagain ini nyangkahin nih. Batangnya. Depan ambil semuanya. Susah, sempit. Tadi udah ke depan. Wah, gila. Di, ngapain tidur? Ih, tidur. Hah, cocok. Ini siapa sih, Bang? Bini lu bukan? Apa? Julia. Oh, bukan. Oh, berarti gue bacain ya. Gue bacain nih, gue bacain dulu bukan. Ditunggu vlog barunya Sanggar Bang Benz. Ya, ditunggu aja vlog YouTube lah, insya Allah. Hati-hati tim Sanggar Bang Benz, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tak kulit pada mengkerut. Bang kena hawa dingin. Lucu Kiong kali kiong. Bang. Ben suruh bawa mobil Bang Ben. Bang Ben bawa mobil. Dari kemarin Bang Ben bawa mobil, mobil anak Bang Ben banyak banget, ada 60. Mobil. Mobil plastik. Ketawa-tawa aja lu. Paling TV kita ketawa aja paling TV. Cahayanya ini banget. Nyata nih, ini. Hah, dikit lagi nyampe ya? Ada plastik ya? Ya, plastik, plastik. Nggak ada yang siapin plastik. Nggak ada. Plastik doang. Satu tadi inget tuh panitia plastik. Plastik, plastik. Siapa? Plastik itu ya. Siap. Dikit lagi kita sampai. Kita dikit sampai betul. Cepet banget. Belum lah. Eda, ya. Ada yang nanya nih, cewek cakep nih. Mau pada kemana itu bang? Nanya lagi, Ben. Ngomelin. Ngomelin. Ngomelin, ngomelin. Nanya lagi. Bang Ben motor. Oh iya. Tur berangkat sanggar Bang Ben rame-rame. Kita rekreasi. Ramadan Syarifah susah. Nggak ikut. Bang Ali nggak ikut. Bang Ali. Bang Ali nggak Ya, ikut. yang nggak ikut Bang Ali, pimpinan Bang Sehan, Bang Madun, Bang Kentung. Udah, Bang Ali nggak ikut, Bang Ali MC. Bang Ali MC ikut bawa mobil sendiri kan. Langsung deh, langsung Nanti ada yang nyusul ya. Iya. Berarti ada yang nyusul sebagian. Tuh Bang, ada yang nyusul sebagian. Ya, nanti kita tunggu di puncak aja deh. Ya. Sekarang waktunya Bang Ben tidur. Ya. Curang. Udah nih, udah nih. Kita terusin lagi. Udah belum nih? Udah untuk saat ini nanti kita terusin lagi. Udah ya Bang ya. Dadah dulu dong, dadah. Dadah. Dadah.